En otros poemas también se cruzan o coinciden dos motivaciones. La evocación personal, el testimonio personal, eh, se une en este poema, titulado Primera Evocación, a un sentimiento del que tomé conciencia durante, lo escribí durante la guerra, cuando se estaba produciendo la guerra de Vietnam. Y yo pensé que aquella guerra lejana, para nosotros nada peligrosa, podía ser una versión de otra guerra que yo había vivido de niño y que para el resto del mundo, para los no españoles, era también una guerra limitada, pequeña, nada peligrosa. Y así hago una relación eh, entre las guerras pequeñas que suceden lejos, la guerra que yo viví, mmm, basada En el recuerdo de mi madre, que tenía mmm, algunos temores, tenía miedo del viento, tenía miedo de las tormentas eléctricas, cosa que yo de niño entendía, pero tenía miedo de algo que yo no podía entender, tenía miedo a una guerra. ¿eh? Y con esos temores de mi madre eh, se ha organizado el poema. Primera evocación. Recuerdo bien a mi madre. Tenía miedo del viento, era pequeña de estatura, la asustaban los truenos y las guerras, siempre estaba temiéndolas de lejos, desde antes de la última ruptura del tratado suscrito por todos los ministros de Asuntos Exteriores. Recuerdo que yo no comprendía. El viento se llevaba silbando las hojas de los árboles. Y era como un alegre barrendero que dejaba a las niñas despeinadas y enteras, con las piernas desnudas e inocentes. Por otra parte, el trueno tronaba demasiado. Era imposible soportar sin horror esa estridencia, aunque jamás ocurría nada luego. La lluvia se encargaba de borrar el dibujo violento del relámpago y el arco iris ponía un bucólico fin a tanto estrépito. Llegó también la guerra en un mal verano. Llegó después la paz, tras un invierno todavía peor. Esa vez, sin embargo, no devolvió lo arrebatado el viento, ni la lluvia pudo borrar las huellas de la sangre. Perdido para siempre lo perdido, atrás quedó definitivamente muerto lo que fue muerto. Por eso, y por más cosas, recuerdo muchas veces a mi madre, cuando el viento... Se adueña de las calles de la noche y golpea las puertas y huye y deja un rastro de cristales y de ramas rotas que al alba la ciudad muestra desolada y lívida. Cuando el rayo hiende el aire y crepita y cae en tierra, trazando surcos de carbón y fuego, erizando los lomos de los gatos y trastocando el norte de las brújulas. Y sobre todo cuando la guerra ha comenzado lejos, nos dicen, y pequeña, No hai por que preocuparse cubriendo de cadáveres mínimos distantes territorios, de crímenes lejanos, de huérfanos pequeños.